Musadumphemoooo, Chombochi sichikumira. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu. Word made flesh, imene timayenda chifupi ndi mawu a Mulungu kuti atithandize kumvetsa zochitika moyo wathu uno. Lero tikunena kuti musadumphe chombochi sichikumira, ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa ntchito za atumwi chapter 11 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 17. Atumwi aja ndiponso abale onse amene anali ku Yudeya anamva kuti anthu a mitundu ina nawonso alandira mawu a Mulungu. Tsono pamene Petro anabwera ku Yerusalemu, agulu lolimbikira za kumbala adasusana naye. Iwo anati, inu munakalowa m'nyumba ya anthu osawumbalidwa nkudya nawo pamodzi. Apo Petro anayamba kuwafotokozera mwa satane zimene zidachitika. Adati, ine ndinkapemphera muzi wa Yopa, ndidachita ngati kukomoka, ndiye ndidaona ngati kutulo chinthu china chikusika pansi kuchokera kumwamba. Chinkaoneka ngati chinsalu chachikulu chomangidwa ndi nsonga zake zinayi, ndiponso chidafika pamene panali ineyo. Nditachipenyesesa ndinaonanso nyama zoweta ndi zakuthengo, ndiponso zokwawa ndi mbalame zamlengalenga. Tsono ndinamva mawu ondiwuza kuti, Petro, dzuka, ipha udye. Koma ine ndinati, iyayi pepani Ambuye, ine ndikale lonse chinthu chosayera kapena chonyansa sichinalowa pakamwa pangapa. Koma mawu ochokera kumwamba aja ananenanso kachiwiri kuti, zimene Mulungu waziyeresa iwe usati nzosayera. Zimenezi zidachitika katatu, ndipo zonsezo zinatengedwa kupitanso kumwamba. Nthawi yomweyo kudafika anthu atatu ku nyumba kumene ndinkakhala. Anatumidwa kwa ine kuchokera ku Kesareya. Mzimu Woyera anandiwuza kuti ndisakayike konse, koma ndipite nawo. Abale asanu ndi mmodzi awa nawonso adandiperekeza, ndipo tidakalowa m'nyumba ya Korneliyo. Iyeyo adasimbira za mmene adaonera njero atayimirira m'nyumba mwake, nkumuwuza kuti, tuma anthu ku Yopa kuti akayitane Simoni otchedwa Petro. Iyeyo adzakuwuza mawu amene iwe uzapulumuka nawo, ndiponso onse ambanja mwako. Tsono pamene ndidayamba kulankhula, Mzimu Woyera adawasikira iwowo monga momwe adasikiranso ife poyamba paja. Pamenepo ndinakumbukira mawu aja amene adalankhula Ambuye akuti, Yohane adabatiza ndi madzi, koma inu muzabatizidwa ndi Mzimu Woyera. Tsono ngati Mulungu adawapasa iwowo mphatso yomweyo imene adapasa ifeyo pamene tidakhulupirira Ambuye Yesu Khristu, nanga ine ndine yani kuti ndikadatha kumulesa Mulungu? Pamene osusana naye aja adamva zimenezi, adaleka misusoyo, adatamanda Mulungu, adati, kodi kani ndiye kuti Mulungu wapasadi ndi akunja omwe mwayi woti atembenuke mtima ndi kulandira moyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, inuyo munayamba mwakwerapo minibasi kapena basi, poyenda mukuona kuti pali china chake chodabwisa chimene chikuchitika. Ndiye ena akachiona amakuwa moto, ena amakuwa ngozi. Zina zimachitika mosaganizira. Anthu akakuwa choncho, kuli ena amene amata kukhala bata mpaka naonesesa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Koma kuli ena akangomva kuti moto chimabwera mutu mwawo, ndikuti adumphe, athawe, ngakhale asakuona kumene akulowera. Imeneyinso imakhala ngozi yapadera. Zikundikumbusa nkhani ya Paulo ndi Sila pa ntchito za atumwi 16 ndi 28. Pamene ankapemphera, chivomezi ali ndende nthawi imeneyo, chivomezi chinabwera ndi kugunda nyumba ija mu prison ija, zitseko ndi kuseguka. Ndipo yoyang'anira ndende ataona kuti zitseko zili mbee, anaona ngati kuti akayidi athawa moto basi.
nthawi mwe kutenga mpeni ati aziphe kuopa kuti akangonena kuti wathawisa akaidi ndili mmazi. Paulo anamufuwulira kuti iwe usazipweteke, tonse tilipo. Usazipweteke, tonse tilipo. Lero kwabwera kalata yochokera kwa papa imene yagwedeza dziko lonseli, ndipo ngakhale kwathu kuno yanjenjemeresa mapiri ndi kugwedeza machalichi. Mitima ya Khristu yasupuka, ndipo ena mpeni uli kumanja kufuna kupha chikatolika chawo chomwe. Ena akufuna azidumpha akakwere kuzipembedzo zina, poona kuti chombo cha chikatolikachi chikugwatwa apa. Nkona ine nachanguka kukazunzumira kuti kodi ati chikuchitika nchani. Ndinakapempha bambo Mwinga kuti bambo Mwinga tandipaseni chibaluwa chimene chikunenedwa acho kuti chachokera ku Roma, nanenso ndachithira diso chifukwa ndimafuna ndichione ndekha chamaso, ndichizukute ndikuona kuti muli zotani. Nditachiona ndikuonanso zonena za anthu ndi makomenti awo, nati awatu akusowa kuti ndiafuulire. Awa ndikusowa ndiafuulire mwachangu monga anafuulira Paulo. Musadumphe, chombochi sichikumira. Ntayimva nkhaniyo nane mtima wanga unakwiya, maso anga anafira, ndipo bongo wanga unaboyira. Papa waganiza bwanji? Kuona mphepo zimene zikumba nzikoli ndinapukusa mutu, kodi mpingo wathu ukunka kuti? Komabe ndikakhala ndimazifunsa kuti koma nditu papayi angangofuna kuononga zinthu? Kodi iyeyo ngakhale Mulungu samuopa? Ine ndimazifunsa kuti kodi Mulunguyo akupanga bwanji kumalekerera zonsezi nthawi imene tosanachiwerenge chibaluwacho. Ndimazifunsa kodi Mulunguyi akukondwa naye papayo? Kodi nzotheka kuti paluwa Satana pena pake? Zimakhala zochititsa manyazi kusekedwa monga mmene anthu asekeredwa zuwa lonse lalero ndi ya mipingo ina. Kumakhala ngati MP wa chipani cholamulira wakalo wa chipani chosusa nkumavina nyimbo zawo koposanso mmene enake wangavinire. Anthu nkumati katolika olimba ujalero wagonjera Satana, watijoyina anthu akampu ya Satana. Koma kenaka nati inetu monga adachitira Mulungu ataona kuipa kwa anthu anati tiye ndisikire komweko. Genesis 11:7. Pakuti kandimverere adamva za maluwa. Komanso pozowa kuti papa ndi munthu wamkulu. Ife mitu yathuyi sitingayerekeze ndi mutu wa papa. Amati chimene wamkulu wako ali chikhalire mwana sangachione olo atayimirira. Ndizichatawerenga mawu aja amene ndawerengaje kuti Petro anapanga zina zake zimene zinadabwisa mpingo wonse. Anapanga zina zake zimene zinapangisa kuti jenkha. Ndinagwada pansi abale kupempha Mzimu Woyera kuti akhale mtengo wanga oti ndikweremo. Monga Zakeyo ndimuone Yesu. Ndiye ndinachitenga chibaluwa chija. Nditachiwerenga chidokamenti chimenecho naona kuti nthawi zina tate akamaswa mphanje omuona amayesa kuti wapenga. Nkhani imene ili nkalata imeneyi kuti tiyimvese bwino muitenge kuti ikuyenda mumwemo mmene nkhani ya Sister Faustina imayenda, nkhani ya chifundo cha Mulungu. Nkhani imeneyi kuti mwina tiyimvese mosiyana, timutenge papa mawu a mofolo woyera. Mofolo woyera ananena kuti if you don't take risks for God, you will do nothing great for him. Mulungu simungampangire zazikulu ngati mukuopa kupanga zoopsa. Mulungu simungampangire zazikulu ngati mukuopa kupanga zoopsa. Ndiye ndafuna kuti mutenge ziwiri zimenezo, tikamakamba nkhaniyi muziyimvesa ndi zinthu ziwiri zimenezo. Kale ndili mnyamata
ndidalalikapo kuti malire apakati pa choona ndi choyipa ndi ang'ono kwambiri ngati ulusu wa kangaude, mwakuti anthu ambiri amaopa kuyenda m'malire amenewa kuopa kupalamula. Ndibwerezenso, malire apakati pa choona ndi choyipa ndi ang'ono kwambiri ngati ulusu wa kangaude, mwakuti anthu ambiri amaopa kukayenda m'malire amenewa kuopa kupalamula. Ambiri amangoyenda mkatikati mu osayandikira kumalireko. Chimene Papa Francis akufuna kukwanirisa muzimene akupanga ndi mawu aja aonena kuti sindinatayepo ndi mmodzi yemwe mwa amene mudandipasa, Yohane 18:9. Papa Francis akufuna kuti mpingo ukhale ngati mayi amene ali ndi chikondi chodabwisa pa ana ake onse abwino ndoyipa omwe, Luka 13:34. Nkangati ndakhala ndikufuna kusonkhanisa anthu ako monga momwe nkhuku imasonkhanisira anapi yake pansi pa mapiko ake, iwe nkumakana. Abwino ndoyipa omwe. Ndi ndani amene saziwa kuti mpingo wa Katolika ndi wokhawo umene umatchedwa kuti mayi? Ndipo monga mayi musamadabwe, anthu ena akamadabwa, anthu ena akamanyoza ndi kunyodola chikondi chake. Ndi mpingo umene timautchula kuti mayi. Mukalata imeneyi imene yalembedwa kuchokera ku Vatican, Papa wanena momveka bwino kuti akuyima nganganganga pambuyo pa chiphunzitso cha chikatolika chakalekale pa nkhani ya ukwati, kuti pakati pa mwamuna ndi mkazi umene ndi umene umatchedwa ukwati sakusunthapo. Ndipo ichi sakuchinena monyengerera kapena mozembesa. Papa akunena kuti mpingo umene umakhala ndi miyambo yodalisa ulibe mphamvu yopereka madaliso kuma ukwati amathanyula. Chimenecho mukalatamo chanenedwa momveka. Monga ayankhulira Bambo Damasike, zinazi zabwera monjezeredwa chifukwa chona kuti azolembalemba akwazunguko amazifuna za mathanyulazo. Ndanangona ngati kuti Papa alemba zomwezo ndiye iwo posakhala chiwerenga akasana chiwerenge angotuta Papa kuti atizidalisa maukwati amathanyula. Papa wakana mukalata imeneyo imene ine ndayiwerenga ndi maso anga. Akuti akuzindikiranso kuti kudalisa kwa ife akatolika tikamadalisana, amene chipembedzo chathu nchopatana ndithu ndi masakramenti. Ineyo mukuziwa kuti ife akatolika chipembedzo chathu nchophatikizana ndi masakramenti. Kudalisa kumaphatana ndi chipembedzo chathu. Ndipo mmene zilili mu mpingo mwathu lero ndi mwakuti amene akudalisidwa akuyenera kukhala munthu amene akuyenda mukufuna kwa Mulungu, ndipo sakusemphana ndi kufuna kwake. Ikutero tukalatayo akuzindikira akutero, ndipo akusindika kuti madaliso amayenda ndi chikhulupiriro. Chifukwa amene akusaka madaliso ali ndi chikhulupiriro kuti pali zaulere zimene zimachokera kwa Mulungu. Sungakapemphe madaliso na usaziwa kuti pali zaulere zimene zimachokera kwa Mulungu. Akuzindikira ndithu kuti posaka madaliso a Mulungu munthu akuyenera kukhala malo oyenerera, mosasusana ndi mawu a Mulungu, makhalidwe oyenerera. Ndipo akunena mobwereza kuti mpingo ulibe mphamvu zodalisa maubale amene ngosavomerezeka kuti azioneka ngati kuti ndi ukwati, ngati kuti ndovomerezeka. Mpingo sunga pange zimenezo. Komano akayang'ana zonsezi, akayang'ana malamulo amene azungulira moyo wa mpingo ndi madaliso ochokera ku mpingo, kenaka ndikuyang'ana ana akefe, nkhosa zakefe, akumaona kuti nkhosa zina zili kunja kwa khola, nkhosa zina zili mkati. Chimenechi Papa chikumukhuza. Chimenechi chimamukhuza ndipo chimamumvesa chisoni. Monga mmene zimamukhuzira Ambuye Yesu kuona chikhwimbi cha anthu amene anali ngati nkhosa zopanda m'busa, Mateyo 9:36.
Papa akayang'ana anthu amene Ambuye adamusiyira m'manja mwake kuti awasamalire, akumaona ena ali kunja uko kutali. Anthu amenewa ndi amene ali m'mabanja olowana, amene ali m'maubale osavomerezeka ngati awawa amathanyulawa, anthu amene wakulika afiti achamba ndi ena otero. Papa akawaona onsewa zikumamukhuza monga zimankhuzira Ambuye Yesu. Yohane 10:16. Ndili nazo nkhosa zina zimene sizankhola lino, zimene zonso ndikuyenera kuzikusa. Zizamva mawu anga, ndipo pazakhala gulu limodzi, busa wake mmodzi. Komano mmene mpingo wathu ulili pano, nkhosa zimenezo zimene zili kunjazo sizingalowe. Koma zikati zisalowe, ndiye kuti iyeyo ngati mbusa wamkulu walephera ntchito yake. Pajatu Ambuye anena kuti usatayepo ndi mmodzi yemwe. Ndiye nkhani ripoti, kodi sopano kuti nkhosa zimene zilowa bwanji? Kodi tigumule makoma onse kuti zilowe? Kodi tikhwefule malamulo onse kuti alowe mu mpingo? Kodi tiyendere yamanebu yoti anakalephera tiasisire passing mark? Ndi zija zimene afotokoza Ambuye Ntumbuka mu audio yawo, kunena kuti ayi, ifeyo ngati mpingo wa kuno kwa Africa sitingalole zimenezo, ndipo sizingatheke. Sitinganene kuti ifeyo tichose malamulo a mpingo ncholinga chona kuti ena ake ziakwanire kuti akhale kuti afike mu mpingo. Ayi, Papa nayenso wakana chimozimozi. Papa nayenso sakutero. Ineyo mmamvesedwe anga sine mneneri wa mpingo, ndikungonena izi ngati Mkhristu amene ndawerenga chidokamenticho, ngati Amosi amene ndikunena kuti sine mprofeti, koma ineyo ndangotengedwa uko kutekowa kuti ndizanene zimene ndikufuna kunenazi. Mamvesedwe anga ali motere kuti pamakhala zinthu zina zimene mukaziphatikiza anthu sangazifikire, kaya ndikuzigula. Koma mukazilekanisa anthu atha kumapanga pang'ono mpaka ndikutheka ndithu. Kuli anthu ena amene kamozi nkamozi simungakwanise, koma kuwazera muja pang'ono muatha. Pamene Papa akukambano kuti kodi sitingalekanise madaliso wa. Ine ngati munthu amene ndakhala mu nsembe mu zaka zoposa 20, nthawi zina nane zimandikhuza mu mtima. Zimandikhuza mu mtima kuyang'ana mpingo wathu, kuti mpingo nthawi zina umaumira akhristu ake mtima. Ndikungonena kuti mpingo, koma ndinanena kunena kuti anthu ena mu mpingo amaumira anzawo, akhristu anzawo mtima. Ndipo zimakhala ngati zija zimene Ambuye Yesu adachita pa Marko 3:4. Kunali munthu opuwala zanja, atalowa nyumba ya mapemphero siku lina la Sabata. Iye nkuwafunsa anthu kuti kodi pa siku la Sabata nchololedwa kuti kuchita chabwino kapena kuchita choyipa? Akuti anthu aja ngakhale amaziwa yankho anasankha kunguti chete. Kusonyeza kuti mumtima mwawo samafuna munthu ujayo kuti achizidwe. Ndipo pa verse 5 akunena kuti pamenepo Yesu mtima udamuwawa. Inenso zimandiwawa kuona mmene anthu tikugwirisira ntchito malamulo a mpingo kuti tichinjirize ena, ngakhale kumuyandikira komwe Mulungu. Muli mbanja lolowana ndiye musakawerenge mawu mchalichi. Simunamange ukwati ndiye musakhale adongosolo. Simukupita kumphakati sizakuimbira ndi pamaliro wanu. Timachikuta chinthu chija ndi malamulo mbwe kuti anthu aja atalikane ndi Mulungu. Ndikhalidwe la anthu kuchingira mwayi wa ena
muyang'ane ngakhale ophunzira amene amakaniza tupaja ana kuti asabwere pafupi ndi Yesu. Mateyu 19:14. Bartimeyo wakhungu akufuulira Yesu, anthu anamulesatu kunkalipira, koma Yesu ananena kuti muyitaneni. Atamuyitanano ndiye anthu omwe amvekera limba mtima nyamuka akukuyitana. Marko 10:49. Kwa ine apapawa ndi anthu amene Ambuye amakhala nawo pafupi ndithu, ndipo ntchito ndi udindo wawo amaziganizira mwa serious. Anthu awo amene Ambuye adawapasa sagonesa tuloyi, amakhalira kuwaganizira. Saganizira zawo khawo amene ali nkhola kale, koma kwambiri amene amawapasa mutu ndi awo amene ali kunja kwa kholali. Ndikapereka ripoti la mtundu chani pamaso pa Mulungu kwa mbumba imene anena kuti ndiyitolere pamozi ena ali kunja kwa kholali. Inenso ndikakhala mpali chimwanga muno amene ndimamva nawo kupweteka mutu ndi mtima ndi akhristu amene mwa iwo muli ubwino ndithu, koma pena pake alowa m'matope mmene akuvutika kutulukamo. Ana ochokera ku mabanja abwino koma anawo olowerera. Azibambo amene ndithu ndi anthu abwino koma pena pake zinasokonekera. Mwinanso nkuleka kupita kuchalichi chifukwa cha zonena za anthu. Anthu amene wankutani nawo. Kwa ine ndimanena kuti patangopezeka mpata woti angokhuza mphonje ya chovala cha Ambuye Yesu, anthu amene wawa achira. Mateyu 9:21. Achira. Ndiyeno mukaona upapa wake wonse, muyangane Papa uyu Francis, upapa wake wonse kuyambira kumayambiriro amaoneka kuti pali china chake chimene amafuna atachisuntha, koma mwina amaopa kuti kodi anthu achimvesa bwanji, anthu samumvesa. Amaoneka kuti wabwera ndi kaufulu kenaka kake kamene akufuna agawire anthu ena ake mbali ina yake ya nkhosa zake, poyitalikisira mikono yawo kuti mwina nawonso angogwirako kamphonje kachovala cha Ambuye. Koma amaona kuti pakatipa pachingidwa ndi malamulo, miyambo ndi malamulo zotchinga, mwakuti anthu ofuna kumukhuza Ambuye Yesu akukanika ndipo sangate. Ndizo mwezija zimene Ambuye ankalimbana ndi Afarisi, chifukwa adawonjeza malamulo amene samathandiza chipulumutso cha anthu ayi, koma mkungu akakisa anthu kwakakisira zinthu ndi kwachinjiriza ena kuti asalowe mu ufumu wakumwamba. Mateyu 23:13. Akuti muli ndi soka inu Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo, anthu achiphamaso, mumaseka pakhomo pa ufumu wakumwamba kuti anthu asalowemo. Ndiye Papa akuti bwanji tikhale ngati tikulakwisa. Madalisowa taone pawiri. Ndi zimene sungakhale mapiskopi athu alemba mukalata imene ayankha pofuna kufotokozera bwino za kalata imeneyi. Bwanji madaliso amene wataone pawiri. Madaliso owamvesa molumikizana kwambiri ndi chipembedzo ndi masakramenti, moyo osatira malamulo a Mulungu. Titakwayang'ana mwanjira imeneyi koyamba. Awa ndi madaliso amene akupita kwa anthu amene akupanga miyambo, amene akonza ubale wawo ndi Mulungu, amene akuyenda mu chanelo chabwinobwino. Ndipo kenaka mbali inayi kukhale madaliso amene mwina ine ndanene kuti madaliso achifundo, opita kwa anthu amene ubale wawo ndi Mulungu suli bwino, koma akuzindikira kuti kwa Mulungu kumachokera zabwino, komanso akuzindikira kuti mwa iwowo muli zina zabwino zimene angathe kuthokoza nazo Mulungu. Apatu Papa akuti madaliso amayenda njira ziwiri. Pali madaliso ochokera kumwamba kubwera pansi kwa anthu, ndiye kuli madaliso ochokera kwa anthu kupita kumwamba kwa Mulungu. Madaliso achiwiriwa ndiye kuthokoza kumene ife timanthokoza Mulungu. We bless you Father. Kuthokoza kumene timanthokoza Mulungu pa zabwino zili zonse zimene zili mwa ife. Ndiye akunena kuti anthu amene wawa nawonso amakhala ndi kenaka kake kuti amudalise nako Mulungu, amuthokoze nako Mulungu ngakhale ali m'matope ena ake.
tikawatayiratu ndikuwaweruza pa mulandu umodzi tizakhala ngati ozula tirigu ndi namsongole nkukatayira limodzi. Mateyu 13:24. Papa akufuna kutisuntha kuti tilingalire madaliso amene wolandirayo akungowalandira popanda kumufunsa zambiri. Akuwalandire popanda kuyang'anayang'ana kuti kodi yeye kapena alimpa kakachilema pena pake, yeye kodi kapena akuchokera kwani, kuti kodi yeye moyo wake ngorani. Madaliso amenewa asamveke ngati achilendoyi. Izi zitimazipanga kale. Papa wangokhala ngati kuti waibweresa nkhani kunena kuti ifeyo tiimvese bwino. Izi zitimazipanga kale mu mpingo mwathu. Iniyo mukabwera kwa ine kuti abambo mundidalise, sindimakufunsani kuti munamanga ukwati. Mukabwera ndi mwana kuti mwana ndikufuna kuti mundalisa kwa baba iso, sindimafunsa kuna kuti kodi yeye akuti bwanji panganiza mathanyula. Timangondalisa. Timangokudalisani upanda funso. Nchifukwa chake Papa pozindikira kuti ena apezerapo mwayi kapena ena apezerapo mwayi ndikuononga nkhani yabwinobwino ngati imeneyi, akunena kuti asabwere kuzapempha madaliso nzina loti iwo ndi banja awawa amathanyulawa. Sikuti atengani ukoko ndi azana kuti tidaliseni banja lathuli. Asabwere ncholinga chona kuti akalandira madaliso ndiye akajambulise, kenaka akakonze majerero, kenaka apite ku holo akaenda kuti atatidalisa paja ndife tili pano ife. Ayi. Akungofuna kuthandiza aliyense kuti kanjira kake kupita kwa Mulungu kasegulidwe. Ndani aziwa madaliso amene mutampasewo Mulungu agwirisa ntchito mwa iyeyo kuti antembenuze. Papa akufuna kuti madaliso apadera amene sakumangiriridwa ndi mtolo wa malamulo ndizoyenera zina ndi zina zimene zingawapangise ena kuti asamve kuti Mulungu ali nawo gawo pa moyo wawo. Komano maepiskopi athu poona mpungwepungwe umene ungabwere chifukwa chona kuti nkhani yabwera mwazizizi, asindika kuti na ku Malawi kuno asapezeke wina aliyense ondalisa aliyense wamathanyula. Na ku Malawi kuno kulibeko zimenezo zosaloledwa. Ndiyeno nditayimvesa bwinobwino kalatayi ndinaona kuti palibe choti akatolika tizichitira manyazi. Ambirimbiri amana ife tasekedwa sikuloza tunthu, ife tachita manyazi. Palibe chifukwa chona kuti akatolika tichitire manyazi. Koma tikondwe kuti mpingo wathu umaganiza. Asogoleri athu amakhala pansi ndi kumasinkhasinkha za anawo amene ali malo osiyanasiyana. Papa wanena mwachimvekere kuti mpingo sungavomereze mathanyula. Ntawerenga ndikumaliza nkhani, kumaliza kalatayo, ndinaganizira mantha amene anthu ali nawo pa zimene papayi wapangazi. Ndinamvesa anthu pa manthawo chifukwa Satana ndochenjera. Mantha alipona kuti ndikutheka kuti mwina imene yangokhala yolowera kuti kenako tizangozindikira mathanyula ayamba kudalisidwa mu mpingo mwathu. Chiopsezo chimenecho nchotheka. Satana ndochenjera. Pachandalina kuti Satana amakonda kutenga zinthu zabwinobwino zimene Mulungu akufuna kupulumutsa nazo anthu ake ndi kuzipotoza. Ndinaterotu Ulaliki wa mama uja. Muone kalata yabwinobwino ngati imene walemba papayi. Anthu amanyuzi, anthu ama TV, anthu ama internet aitenga nkhani yabwinobwino ija ndi kuyipotoza ndi kukamveka mosiyana. Amene ndiye Satana. Zikungotuza kuti zikoli Satana wachuluka. Ndipo amayang'ana kampata kena kalikonse kona kuti akagwirise ntchito kuti anenepo zache. Satana ndochenjera. Amata kulowa munyengerera. Nzotheka kuti nthawi zina ngakhale osankhidwa a Mulungu amene amata kumpereka kwa adani mbuye wawo. Yudas anapanga zimenezo. Nzotheka kuti kuli anthu amene akufuna kugawa mpingowu pakulowesamo zinthu zoyipa.
kuti mmalo mona kuti iwo atembenuke ndi kusata mpingo, afuna mpingo utembenuke ndi kumasata iwo. Zimene zizosatheka. Satana mukuchenjera kwake sawo pakugwedeza pena palipose. Amakonda kuyesera zida. Satana analowa mwa Yudasi kuti ampereke mbuye wake, ndipo anamperekadi. Petro amene anatengesedwa ndi Satana kuti ampete, Luka 22:31. Simoni Simoni chenjera, Mulungu walola kuti Satana akupeteni nonse ngati tirigu, koma ine ndakupempherera, anatero Ambuye. Muzonsezi mantha a Khristu ndi akuti mpingo wathu utha kulowa libolonje. Mantha a Khristu ndi akuti mpingo wathu utha kugwa. Koma ndafuna ndikusimikizireni pano, ndafuna ndikusimikizireni abale anzanga, musadumphe, chombochi sichikumira. Ngakhale Yudasi analiwa mkati mommo, koma analephera kuugwetsa mpingo uwu. Ndi uli pano zaka zopitirira 2000. Amene ndi eklesia. Ophunzira a Ambuye Yesu anabalalika popa kuphedwa Yesu atapachikidwa, koma onsewo anabwerera, ndipo ndi amene atipasira mpingo uwu mpaka na lero. Akhristu akale sana yang'ane kufoka kwa Yudasi, koma chidwi chawo chinali pa kulimbika kwa anthu 11 osalaja. Inunso maswano asakhale pa zogwedeza mpingo, koma pa kulimba kwa mpingo wathu. Ngati kuli mpingo umene umakhulupirira kuti zimene Ambuye Yesu amanena samangonena, ndiye ndi wa Katolika. Atanyamula bredi nkunena kuti ili ndi thupi langa, ife sitinakayike, timadya thupi lake mpaka na lero, Ukaristiya. Atatenga chikho nkunena kuti awa ndi magazi anga, sitinayese njerengo, mpaka na lero timamwa magazi yake, kuti iye akhale mwa ife ndi ife mwa iye. Anamusimikizira Petro, mpingo uwu mphamvu za ku Jehena sizaugonjesa. Mateyu 16:18. Ananena yekha, ndili nanu mpaka na kumalekezero a dziko lapansi. Mateyu 28:20. Inu mukukayika? Amene ndi eklesia. Mukuona ngati angatisiye zosatheka. Choncho chombo chathuchi chili pa mafunde, koma musadumphemoooo sichikumira. Sichikumira. Marko 4:35 mpaka na 40. Sichikumira chombo chathu. Palibe ndani wakunja ngakhale wankati angaugwetse mpingo umenewo. Unamangidwa pa mwala olimba, Yesu mwini wake. Chachikulu inu ndi ine tilimbike kupempherera papa, kuwapempherera maepiskopi athu, wosadumpha muvulala, Chombochi